So hi! Today we will be doing a tutorial. So man ako apply sa akong foundation. I'm using O2O cover for my foundation. And today we will be doing a tutorial. I'll be using a Kim Hughes Brow Gel in a shade of black. Since black man akong hair, dapat mo match imong hair ug imuhang kilay. Okay? So let's go. Now, make sure nga clean imuhang brush, of course. And then, i-open ninyo since grabe man siya katented kaayo. Gamay lang i-apply sa inyong brush. Gamay lang jud. Okay, and you will start here sa bottom. Dili ka mag-start here, mag-start ka here. Like that. Oh, see? So, mana akong ubos. After sa ubos, ay mabaw na dayon ka. Okay. Charan! So, mo na siya. So, after ana, imo na dayon siyang i-fill up. No? Imo na dayon siyang shadean. Imo na makag-outline. Imo na forma sa imong kilay. If you're satisfied sa imong forma sa imong kilay, then shade na dayon na ka. Start gihapon ka din sa center. Center gihapon ka mag-start going down, going to the end. Dayon i-drag nimo ang uban nga pigment i-drag nimo pa forward para mura siya natural. And then, ta-da! See? Mura siya natural. So, para mas natural siya, ato na siya gamitan o brush. So, if you have this, gamit sad ni siya. Brush lang ninyo siya upwards. Para mura siya natural. Tanawan, see? So this is my before, this is after. So hold on lang. I'm gonna finish the other side. Alright, and I'm done. Sa ako ang both eyebrows. So you can see. So inana siya ka-perfect nga ato ang Kim Hughes Brow Gel. So get yours and try. Thanks!